Kha leh Johan a lian 10 a neu 10na hong sim dih ning ei leh. Johan a lian 10 a neu 10na. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. I vekpi in khatvei simkhawm lai dih ni, khat, nih, thum. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. I simkhiat Topa kammal tuni tak ei teng a thakin Topa in hong hopih ta hen. Gutate hong pai ciangah i bang hong guksak ai ta? I inn sungah van om khempeuh gu ahia, gu lo ahia? Bang teng gu amau tu leh? Manpha. Amau sak ahia, nang sak ahia? Amau sak teng. Amau manpha hi a cih teng uh hong guksak uh ahi ve maw? Koi mangpa na nuntakna sungah bang teng manpha sa tam? Bang teng ahia hong a zat pen? Bang teng ahia na nuntakna sungah dawi mangpa in hong guksak? I neih i lam teng pana manpha i sak pen teng gutate in a tua teng hong tuahkhiatsak uh ahi ve. A kha lamah zong dawi mangpa in ah Pasian lamah i tai zawh nawn loh nadinga, Pasian thu i ngaih zawh nawn loh nading, kigengen ta leh i bilah a lut zawh nawn loh nadinga i lawpnate hong guksak nuam hi. Dawi mangpa in ah nang hong guksak pen Pasian lamah na kipiakna cih khawng ahi ve, dawi mangpa in a saiuansa a guk nop. Tua khit ciangah nang i siamna khawng pen Pasian a dingah na kipiak khia dinga a kiza thei ding khawng a hong bawl cih khawng, na kiniamkhiatna khawng ahi ve, dawi mangpa in hong guksak. I nuntakna sungah pen kiniamkhiatna tawh, kiletsakna tawh, itna tawh, itlohna tawh a dim a hau mai ve. Ahi hangah dawi mangpa in ah tua a Pasian lamah hong thahatsak ding kiniamkhiatna cih khawng, itna cih khawng, veina cih khawngte hong na guksak cianga, a na cian laiteng bang hiam cih leh itlohna, muhdahna cih khawng, kiletsakna cih khawng na na cian ahih cianga, mi kiliansaksak i cihte khawng pen a dang hi loin ah, amah pen siam lua pil lua cih man hi loin, a kiniamkhiatna tengteng pen dawi mangpa guk dingah a manpha lai hi man. Tua ahih tak ciangah dawi mangpa in ah Pasian lamah i hatna teng, Pasian lamah i kipiakna teng hong guksak nuam lua mahmah ahih manin ah, James Lai Siangtho in ah, dawi mangpa in no nuntakna sungah hun a neih loh nadingin hun na pia kei un ci ahi. Na ngaihsutna ah mi khat i hoih lohna ngaihtuah ding na kisak simin ah, na ngaihsutna na khek ding kitang. Na ngaihsutna a control thei pen nang bek mah na hi. Na i lungsim a om i ngaihsutna pen ei le Pasian bekin thei, kuamah in a thei zo ngiat lo. Tua ahih tak ciangah mi khat i hoih lohna zong ngaihtuah dinga dawi mangpa in nang hong tawsawl laitakin tua lamah na kipiak khiat loh nadingin, tua lamah na hun a pai loh dinga, bang hiam khat lasakna maw, ahih kei leh laisimna maw, ahih kei leh kimawlna maw, bang hiam khat peuhpeuh ah tua na ngaihsutna pen na heikhiat theih ding kisam hi. Mite i hoih lohna muhna a genna cih khawng, i lawmte i thu le la genna cih khawng, hua khat loh peuh dawi mangpa in tua lam dingah hong na zawl ciangah hun i na piak khak ngeingei a leh dawi mangpa in tua pen mong nei lo zah dongah hong na paipihpih, hong na paipihpih ahi. I theih loh kalah ei saupi a na tung ta. Tua ciangah bangci i kilehkik nadinga i kha tha zong om nawn lo. Tua ahih tak ciangah dawi mangpa in ah hong guksak nop in ah, Pasian tawh na kizopna, na lawpnate, na itnate, na veinate, na kipiakkhiatnate dawi mangpa in ah hong gukguksak ahi. Tua banga dawi mangpa in hong khemna nengneng, ei deih lam mah, ei nopsak lam mah zanga dawi mangpa in ah hong khem, hong na zol ahi a. Nang pen na kha lamah nong bah deuhdeuh ahi a leh tuni-in ah thu na ngen zawh loh man zong hi lo. Dawi mangpa in nang ah pan a bang hiam khat a tuahkhiat om ahi. Dawi mangpa in nang ah pan a a guk khat om ahi. Tua pen na ngah kik theihna dingah Pasian kiangah na na ki-ap a, Pasian khephung na tun a, Pasian kiangah ama kha tha ngen a, Topa aw, na kha in ah kei hong huih in, na lampi kei hong lak in, na lampi ah kei hong kha in, hong tonpih in ci-a thu i na nget ding kitangsam hi. Mihing pen a khial lo ki-om lo in ah, a mawh lo zong ki-om lo hi. Hi zong leh a mawh veve lak panin ah, bang hanga David pen, David pen Pasian in ah ka lungtuak pa aw a na ci hiam cih leh, David pen mawh napi, a mawh khit ciangin ah mi khat kamsang Nathan hong na pai a, ama kiangah, aw kumpipa aw, na gamah hih bang thu piang ahi. Mi khat in ah tuu 10 bang a nei a, khat in ah khat bek nei ahi. Hi zong leh tua 10 a neipa in lengna a nei a, tua a lengnate a gawh dingin ah a tuu 10 lak panin khat gawh loin, hua khat a neih sunsun a va laksak a, a lengnapa zin a do hi, a ci a leh kumpipa David in ah, tua bang ka gam sungah om mawk maw, hih bang mahmah lungsim hoih lo hi. Tua pa va sam unla, amah pen dan i piak ngah hi, a va ci a leh kamsang Nathan in ah, tua pa pen nang na hi, ci ngiat pai. Kumpi David in ah, nang kei mawhna gen ding hong pai maw? Ci-in ah tua kamsangpa pen guihawksak lo-in ah, kei pen Pasian mai-ah ka mawh hi ci-in a kumpi puan hong suahin, kumpi tokhum pan hong tuakkhia a, leivui lakah kilumkhawkin, Topa aw, kei na mai-ah mi mawh hi ci-in a mawhna pulak ngam ahih manin Topa in ka lungtuak ci hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah i nuntakna sungah a mawh lo kiom lo a, Topa nang loin kei bangmah hi zo keng a cite pen Topa in tai tampi tonpih uh ahi. Topa nang loin kei bangmah hi zo keng ci napi in, gen napi in, a hang a vai tengteng ap lo, a mai deih bang lam tenga zang. Mizo pa i thugenna khat ka na ngaih pen, hih ka sak mahmah thu khat hong hawm sawn leng bang a hiam cih leh, Pasian um lo tuamtuamte in ah Pasian om lo ahi a cih theihna uh pen lamdang ka sa kei hi ci-in a gen ahi. Bang hang hiam cih leh tua bang a ci thei a cite in ah bang hiam cih leh, Pasian pen amau i deihdan a sem dingah Pasian sa kha uh a, amau lametdan a sem ding Pasian sa kha uh a, ei pen ei deih a sem dinga Pasian a nei hi lo hanga, ei lametdan a Pasian hong gamta dinga Pasian nei hi lo hanga, Pasian deih banga nungta dinga a ki-apte hi zaw hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian pen nang i khuak in na telcian zawh loh hangin ama sepziate, ama paiziate, ama luhekzia, gamtatzia le ama thilbawlziate nang in na telsiam loh hangin Topa pen nungta ahi cih pen tuni tak a i Lai Siangtho simna in kuamah in paulap zong thei lo ding hi. Piansakna khempeuh in Topa om ahih lam pulak hi cih ahih manin ah tua pen nang upna tak tawh a nungzui a na pom ding hi lel ahi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian hihna pen mihing hihna tawh i telcian zo ngei kei ding a, ahi zongin Pasian pen tel kei ta leng amah pen a nungta Pasian ahih manin ah phat dingah kilawmpa, pahtawi dingah kilawmpa ahih manin ah i lawp loh ni nangawn ah zong pahtawi to ding ahi. Halleluiah. I lawp kei leh zong i lawp loh dandan a pahtawi ding hi lel. I lawp leh zong i lawp dandan a pahtawi ding hi lel. Pasian in nang nong pahtawi dan gina kei lua hong ci lo hi. Lungsim siangtho taka biakpiakna pen a deih Pasian hi lel hi. Halleluiah. Tua banga Pasian lamah i thahat theih nading, Pasian i it ngaungau theih nading, Pasian na i sep nadingah hamphatna tengteng dawimangpa in hong guksak ni lo ahi. Hong guksak dingin nisim naisim in ah dawimangpa in hong vil den ahi. Satan in hong vil mah bangin kha in zong hong vil den a, amah hun a pia zawzaw, kua hiam hun na piak zawzaw in nang nuntakna hong tawsawn ding ahih manin, hong guksak ding pa hun pia nuam zaw na hiam? Ahih kei leh nang hong thahatsak ding a, hong makaih ding a, hong tawsawn ding a Kha Siangtho hun pia zaw ding na hiam? Tua pen nang mimal deihtelna tungah a kinga ahi hi. Gen nuam hiam? A nihna ah gutate pen a gu ding ci, tua khit ciangin a that ding. Khat veivei ngaihsun lehang, a puk lam nangawn, puk hi napi a puk lam nangawn a kithei lote, bah hi napi a bah lam nangawn a kithei lote, a kha mittaw hi napi a tawl lam nangawn a kithei lote, kikhawmkhawm napi a tuate pen hehpihhuai ka na sa mahmah hi. Thanem hi napipi a thanem lam zia zong a kithei siam lote, leitungah Pasian a thei nai ngiat lote sangah mi hehpihhuai zawte hi. Pasian phatna la a kam in sa napi, amah pen Pasian sungah om bangah kingaihtuahtuah hi napi, a thanem ahih lam nangawn, tuni kha an a kivak pen kha an limci le limci lo ahi. Tuni a thu kigen pen Pasian kammal tawh kituak ahi, kituak lo ahi cihna leng zong khen theihna nei nawn lo, khen telsiamna zong nei nawn lo. Tua bang khalam dinmun i hih leh i khalam vai pen i kihahsiang mahmah ding ahi. Tuhun pen Matthai Lai Siangtho in ah tang lakah takhum po. Tua lo sunga tang lakah takhumte botkhia ding ka hiam a cih leh, bot nai kei in, an lak hun a tun dong ngak in. Bang hang hiam cih leh tua na deih loh takhumte na bawhna hangin tangnote pawlkhat botkhia ding na hih manin ah, amaute pen an lak hun dong, a kilakkhiat dong, a kihaltum ding dong ngak hithiat lel in. Tuni-in ah an lak ding hong nai mahmah hi a, Jesu Khrist second coming nih veina hong pai ding a nai mahmah hi a, khalam vai-ah an lak ding a nai mahmah hi a, tang le tanghum a kihici pokhawm ahi a, khalam vai-ah an lakna hong kineih tak ciangin ah, khalam vai-ah a kician mahmah mite, tang a bang taktak mite tanghum tawh a pokhop hangin an lak ciangin ah a kisenna uh a tuam hong hi ding hi. Halleluiah. Tahumte zong tang tawh a pokhop manin ah tang sal ah kikoih lo ding a, tahum sal ah va kikoih lel ding hi. A pokhop hangin, biakpiakna biakinn khatah i kikhopkhop hangin, tunna zawn khatah i tutkhop hangin, khalam vai-ah an lakna hong om ciangin ah i an i kisenna mun a tuam ahi ding pen poi mahmah hi. Tuni-in ah i kha nuntakna, misite in ah ka si hi a cih theih loh bangin ah khalam vai-ah a si ahi mite zong, dawimangpa i thalup den a i Lai Siangtho simna bang ci, Tua bang mite pen Topa in ah amaute kha khong veta a ut bang un a gamta ding in ah ci ei ve, tuni tak i Lai Siangtho simna ai na. Amaute a zumhuai pen gamta uh a, a ut bang lam un a gamta uh a, tua bang mite pen Topa in kha khong vet ahi ci ei ve. Tu laitak leitung a kituh laitak hi. Power nei ding a kituhtuh laitak hi. Tua ahih manin ah tu laitak leitung a kuaten thu nei hiam cih leh sumhauten thu nei uh hi. Pasian thuman thudik a gengen pastorte na lengin zong thu nei nawn lo. A thu kigengen ta leh, Pasian thu gengen ta leh, amau i thugen pen mi bil ah hong thawl nawn mahmah lo. Hoih pen kei ta leh, hua tengah sumhaupa thugen pen miten za kei ta uh. Miten ngaihnuamsa kei ta uh. Leitung tua danin a pai laitakin na khalam vai-ah nang mahmah na kingaihtuah kei a leh, Joshua in ah, amau mah kisiansuah tawm un a cih bangah, na khalam vai-ah nang mahmah na kihahsiang ngai ahi. Cih leh dawimangpa i thahlup, a taksa vai bel si het lo napi, hell tung ding nangawn le zong kizo mahmah cih khawng pen, a taktakah a khalam vai pen dawimangpa in a that sitset tawh kibang ahi ve. A suakta zo nawn lo ding dan khat a amah le amah kingaihtuah. Dawimangpa in zong tua dinga khem lum ci ding maw, khem hai zo lianga dawimangpa gualzo kisa mahmah hi. Kei hi leitung siat theihna, kham thei, guih khawng, thei khawng pana kei suakta zo nawn kei ning, ka nungak pan ka zat hi, ka tangval pan ka zat hi, ka neu a kipat ka zat hi, vangam tanna zong hi kei, cihna na paulap zona le maw, dawimangpa in gualzo kisa lo ding ahi ve nang tungah. Tua bangah hi dingah dawimangpa in nang hong khemkhem ahi. Kei zong hong khemkhem ahi ve. Kei a dingin ah ka hih zawh nadingin tuni ni thak hong suak hi ci-in, zingsang ni thak na dawn simin ah, bang hiam khat Pasian i deih loh ngaihsutna maw, gamtatna maw, kampauna maw, bang hiam khat a nusia zo dingah na kingaihzuah, na kingaihtuah a, tua dingah na panlak a, na kam tawh pulak a, na hanciam a, Kha Siangtho na sap gige a le bel, Topa in ah kum khat bei ma in ah bang hiam khat tan khalam vai nang hong tonpih ding a, dawimangpa huang sung pan bang hiam tan khat a nusia zo dingah Topa nang hong panpih a, mi khat ka that zongin vangam tung veve ning cih ngaihtuahna, tua bang upna pen dawimangpa in nang le kei hong khemna hi. I gennopna ah nang na gamtat hoih manin vangam tung na hi kei a, vangam tung ding minu mipa na hih manin na hoih kul hi, a ci nuam hi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua bang i gen ciangin hoihna tawh vangam tun sawm ding cihna hi lo a, na gamtat hoihna khat bekin vangam nang hong lawn zo ngei lo a, ahi zongin vangam Jesu in nang hong tunpih khin ahih manin nang pen Jesu i dana na hih loh phamawh hi ta hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua pen i gupkhiatna sandan zia, pom zia pen hoih taka ei gupkhiatna a tangsa mite na kitel cian taka i pom ding kisam ahi ve. Pawlkhatte na vangam a kitan theih lohna thu pen na gul tungsak lo liangin ah, khamtheih guihtheih zu le sa bangzah takin a sia a gamta zongah vangam a ngah veve dingah kituat in, tua bang upna pen dawimangpa in thu-um mite hong khemna, hong bumhaina hi zen ahi ve. Tuni-in ah khalam vai-ah kingaihtuah huai ahi. Dawimangpa in ah gu ding a, that ding ahi. Tua khit ciangah a thumna pen susia ding ahi. I nuntakna sungah dawimangpa suksiatna, dawimangpa i khemna, dawimangpa i thahlumna i na thuak loh nadingin ah kingaihtuah huai ahi. Gutate in ah a guk zawh lohte, a that zawh lohte, dawimangpa pen tua zah takah angsung a thei ahi. Dawimangpa angsung a theih dan. Dawimangpa i ama na na sep lohna, midang na na peuhmah na sep ding pen, Pasian deih banga na nuntak ding, Pasian deih banga na gamtat khak ding pen dawimangpa a ut loh dan zia pen. Dawimangpa pen tua zah takah angsung a thei ahi ve. Zol cih taka nang hong zol, kei zong zol cih taka hong zol dawimangpa in ah, nang zong khem theih tawp khat bang khem ahi. Nang nuntakna sungah na khalam vai, na salam vai hi ta leh, na lungsim ngaihsut puak dan zia mahmah, hong susia nuam, hong that nuam, hong guksak nuam, na nopsakna khempeuh, na lawpna khempeuh a lawp nawn lo dikdek ding a, nang bek a lawp lo banah midangte nangawn zong a lawp thei lo ding zah dong a, nang a panah a bawl sawn ding a, nang pen dawimangpa missionary ding a, dawimangpa nang pen hong pongtu hen ci ding maw? Tua ding na lengah aman hong sek ahi ve. A taktakah Topa aw i cih hangah dawimangpa zat kihi gige thei ahi ve. Dawimangpa in nang a panah bang hiam khat hong guksak cih, hong guksak lam zong na theih ding kisam hi. Dawimangpa in nang hong suk ziate zong na theih ding kitangsam hi. Dawimangpa in nang hong noh dan ziate zong na tel ding kitangsam hi. Thu kigengen a, la kisasa a, na khalam vai-ah bang hiam khat a kihon zel theih ding, kibiakpiakna kal tengtengah i neih tengah na khalam vai-ah bang hiam khat nosuahna na neih zelzel ding kitang. Lopate bek zong ngaihsun ve vua, nang cih thadah lopate bek ngaihsun ve vua. Zana daitui hangin zingsang hong palh uh a, sun nisa in vulsak mahmah a, keu phial dekdek uh a, ahi zongin zan amau a dingin hong tung kik uh a, zingsang daitui in amaute palh kiksak zel uh hi. Lopate na leng in ah sun nisa i kap vul pen a zing cianga a tung kik ding daitui tawh kihehnem a palh kik sam uh hi ve. Kal tengteng, kha tengteng a Pasian thu na zak tengteng in ah na khalam vai a palhkhia ngiat dingin ah Topa mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen.